Pemirsa kasus cegut asu positif rabies warsene mangkin ring Kabupaten Jembrana nyinayang penedunan yening saihang sarang warsa sedurung nyani. Kasus cegut asu rabies tedun tambis 50%. Kahanan inucap nyinayang panincapan cakupan vaksinasi ring hewan penular rabies HPR. Risampun pandemi COVID-19 warsa kalitalis likur, kasus cegut asu positif rabies nani nincap. Anutin data saking Dinas Kesehatan Jembrana ngawadarang, yening kahanan kasus cegut asu HPR, sane keni rabies kantos bulan Mei warsa kalitali 3 likur, wenten 103 likur kasus. Selanturnya nih ring bulan sane patah war sekali tali kali likur kauningin wenten satak 4 likur kasus cegut HPR positif rabies. Selain saking kuentenan korban selami war sekali tali kali likur kasus cegut asu ngawinang 4 diri kramo sede sangkaning suspek rabies. Selanturnya nih war sane mangkin kantos Mei sampun wenten kali diri sane sede ketarkayang sangkaning rabies. Kabid Pencegahan Pengendalian Penyakit P2P Dinas Kesehatan Jembrana, Dr. Gede Ambara Putra Mausang, kasus cegut HPR positif rabies war sekali tali 3 likur, kauningin tedun sawetara 50% sayang sarang warsa sedurung nyane. Ya diastun tedun nanging krama kaaptiang stata yatna ring sajroning panglalah pinyungkan rabies. Vaksinasi rabies ring HPR dados pemargi utama untuk nambahin kasus anyar. Yening cakupan vaksinasi rabies pemargi nyane ageng, mejantan kasus rabies side kates. Asapunika taler kuentenan vaksin anti rabies VAR miwah serum anti rabies SAR kantun side nagingin kantos panguntat warsa. Kantos 5 Juni warsa kali tali 3 likur, kantun sayaga 5 tali vial VAR ring samian kena pusat penanganan rabies ring Jembrana. Surya Dharma Bali Pos Nguningayang.